Kardom kadawai public news 24/7 kalang arato anatum has tamin nilihin pen kardom bajar poning lo kardom tante pini ardi kang sambil dalam pen nili thari lang monong part non ger tang pen ardi poning tha patumi thereponi phai ingkor apli arni dom muka peke rompia ronglong KAAC Lunsing Teron ahem tireng bangreng ajutan mati karlitang atum phan Langtuk Harne Chomangkan ke kampong Patumi ni phai ingkorapli arni rup ki kepangcheng pontang lo labang so ajai meg Lunsing Teron ahem along lapuson Langtuk Harne Chomangkan kepangcheng pong lapen alang litum ahin pen sitami pinang an arong chopha alu sitami palipon kaduk kawe atum sitami cerap cetodun po pusi Lunsing Teron ahin pen pachini pon patumi therepon ni phai ingkorapli arni abang ki Lunsing Teron ahem along Langtuk Harne Chomangkan rup ki kepangcheng ponlo lapen ni phai ingkora pho lapen ni phai ingkora trok lapen ni phai ingkora trok si arni ansi pajut ponpo pusi KAAC Lunsing Teron ahin pen pachini pon ini nilihem di pirong-pirong Langtuk Harne di siap harman ke panongpon ini keceng siar ni lo ini rup ki lo ini duhui di UTP tarhiti atau nahan rong pengkaku UTP atau kami adung arai arong arak pen itu rupi kalau saya bangke agam pun itu ceng monlo asin nono bangke duhui di tapente tarhiti UTP atau kami non haladak rong bangsam long sidolo haladak pengkampung karena aku wan people haladak milih heman asin kini keceng siar ni lo lapente pina babangke kanso lapen penabdik 26 abangke Langtuk Harne along itu along kapre pen jambeli jeng kewan so jangan pen itu haladak niom natai klaim lapen koira tok sia ni bangke kansi jangan di hensi so jangan indung satu duit di TV atumpen itu untuk bangke karbiariti liti niom natai pen itu continuously dolo la sila so a program agenda bangke la cukup halu long si kadu beta duet lo hadak pen lang si kadu kadu karbiar long adat jirpo je ki don rap pen cenglok nang tong doan atu mapanta nang ki tong pen di makan jil jume nang ki kompetisi nang tu media ini kata